Fivox, mahigot na pigbabantayan ang bulkang Mayon makalihis na makarehistro na nin lava flow kasubanggi. Pag-ebakwar sa mga residente asin atama na hayop sa danger zone, nagpapadagos. Uyan report ni Rosie Nieva. Liwat na nagliwanag ang tuktokan Bulkan Mayon, apwara sa sunod-sunod na rockfall events asin crater glow o banaag, nakarehistro naman nin lava flow ang Fivox pasado alas 7 kasubanggi. Katakod kaini, nagpaluwas na nin abiso publiko ang Albay Provincial DRRM Council kung sain pigpapaandam naman ang mga nasa 7-kilometer radius extended danger zone kan Bulkan Mayon. Poon kan Biyernes, 13,000 na pamilya na ang inibakwar gikan sa 6-kilometer permanent danger zone. It will now be the responsibility na kan mga LGUs, respective DRR offices, to monitor. Saro kang measure na pigkaagta is to establish checkpoints. Katabang tapo duman sa Philippine National Police and the Philippine Army. So Philippine National Police duman sa mga main roads leading to the 6 kilometers and duman sa outskirts of Philippine Army ang matandakan checkpoints. Mientras tanto, padagos naman ang pag-distribute kan DSWD as in LGUs nin family food packs as in non-food items sa mga apektadong pamilya. Siring man ang pagpanaonin supplies kan Department of Health. Alagad, nagtitiner subuot na agyat para sa evacuees ang barado as in kulang na banyo, siring man ang kawaranin maiinom na tubig. Means, yung mga asawa namin ma'am, nagdadala ng tubig dito. Talagang mahirap ma'am, pero kakayanin. Para safety yung family. Sigun kay Albay Governor Grex Lagman, plano kan gobyerno probinsyal natutukan ang livelihood o pwedeng pagkakitaan kan mga residente mantang nagtitinir sa evacuation centers. To make lives as normal as possible for the evacuees. Alam natin that this is an abnormal time for them. Ito po, mga pamilya po ng mga farmers, etc. And we don't want them to be cooped up inside these evacuation centers. Kung saan po, bibigyan sila ng mga tested trainings habang nasa loob para po engage sila. Ayaw po natin ng dole-outs dito. So, mientras tanto, nagpapadagos man ang paglipat sa mga atama na hayop o farm animals pasiring sa mga pooling sites sa luwas kan 6-kilometer permanent danger zone. Very critical po ngayon ang barangay kasi sila po talaga ang voice po na kailangan namin makonvince sa mga farmers na interest po sa amin mga animals. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.